Blijf staan. Dat is mijn voringterrein. Ga hinterheen, ga hinterheen. Ga hinterheen, ga hinterheen. Inter de kaart, inter de kaart. Ja, flessen op. Ga ga. Oké, Smit. Ja. We begonnen niet zo, we begonnen niet zo. Als we voor sneller, sneller. Sneller, sneller. Verrissen, verrissen, verrissen. Gaat de rit om. Oké. Ga inter de kaar, inter de kaar, zo. Auto. Ja. Goed. Nein. Nee, niet zo Wat druk. zullen we nemen? Papier ook nemen. Ga je erop? Ga je erop? Number. פאפירן. כאפט וואסער! ער פארט אהין. אה, נעם שלמה יאנקל'ן. וואס האסט שוין איינגעזעצט? וואס האסט שוין איינגעזעצט? גיי פאר אים, גיי פאר די קאר! האלט די ארדענונג, שטערט נישט די ארדענונג, שטערט נישט דעם חילול דעם קידוש השם וואס מען מאכט דא. יעדער זאל שפאצירן שטאט אונטער די פאן און אונטער די טאן, יעדער זאל קענען זען אז מען קען האלטן ארדענונג. האלט אן דעם קידוש השם, האלט אן וויאזוי זעמיר געקומען ביז אהער. אקעי, איך קען נישט וועגן דעם, מ'דארף פארפירן דאך. ווער דארף פארפירן? אה אה, מ'האט אונז אריינגעלאזט. אה, שמילא. חס ושלום. פון פרעזידענט. My dear friends, in the name of the Central Rabbinical Congress of the United States and Canada, representing hundreds of congregations throughout the world of Eretz Israel, and in the name of the Opera Kadisha, the guardian organization of the Jewish cemeteries in Eretz Israel, may I greet you and thank you for being here today. I want to thank the American people of this great land, this Malchus Shel Chesed, who have given us this opportunity to come here today and to freely express what we have to say in public. God bless the President of this country, Ronald Reagan, and before the American people to fraudulently assert that he is the representative of world Jewry. We have come here to tell our government, our representatives, the American people and the entire world that not only does Mr. Begin not represent world Jewry, but his government is indeed our oppressor, the oppressor of Jews who are loyal to the Torah. For over 30 years, religious Jews in the Holy Land have suffered all kinds of attacks and humiliations. An agreement not to disturb the cemeteries of our ancestors. In Russia, in the city of Breslov, where the Russian government wanted to build an urgently needed housing project, when it was discovered that the land for that project was occupied by the grave of Rav Nachman of Breslov of sainted memory. The Russian regime stopped the housing project. out of respect for the dead. Certainly, in the United States of America, our people, our fellow Americans, respect the honored dead. In no civilized government, in Jewish state, there is no respect for our honored sages who have gone into their eternal resting place. Not only is there no respect for the dead, but the living are also violated. Our fellow Jews who have peacefully been protesting in public in Jerusalem at the site of the desecrations in the city of David have been brutally beaten by the police in Jerusalem and jailed under the worst conditions. Yet, we are ashamed to say this before the world, but our own brothers in Israel, who have, have turned their backs on the laws of Moses and the Jewish tradition, have now become our worst oppressors, our most relentless enemies, and are carrying on pogroms against our own brothers that remind us of some of the worst chapters in Jewish history. The American people witnessed these pogroms on television. They saw police beating innocent people over the head, attacking buses before people even got out. They saw horses charging into crowds of men, women, and children without provocation and with no mercy. It is this head of this government, Menachem Begin, who has come here today in this land of freedom with a fraudulent claim to represent world Jewry. No! President Reagan, our elected representatives, we know that you are kindly people, that you respect religion. We know that you want to help the state of Israel because you feel that you want to help Jews who have suffered so much oppression over all these thousands of years, and this is your way of trying to help. But you should know that Mr. Begin does not represent the Jewish people. He represents a secular regime that has imposed itself on the loyal Torah Jews who lived there for thousands of years, and he is oppressing them. Mr. President, your guest, Mr. Begin, brought you a present today. An ancient map that shows the boundaries of the Holy Land in the days of the 12 tribes. In this way, Mr. Begin wants to imply that he is somehow the legitimate heir of our ancient Jewish people in the Holy Land and that the land is his. We declare in God's name before you and before the entire world that Mr. Begin's claims to the land are a fraud. Yeah! We declare that the Jewish people and the Jewish state cannot exist in the Holy Land before the final redemption. We have been exiled from the Holy Land, and we shall not return until to, to form a state until the return of our Messiah and the redemption of the entire world. Until then, we will continue to reside in our places of exile, and some of us will continue to reside in the Holy Land. We urge you, President Reagan and our elected representatives, while Mr. Begin is here, tell Mr. Begin that freedom means a decent respect for the feelings and convictions of fellow citizens. Tell Mr. Begin that freedom means the right to speak freely without suffering brutality and oppression. Ask Mr. Begin to have mercy on his own fellow Jews, the men, women, and children who want to protect the honored dead in the Holy Land. השגחה פרטית האט זיך געפירט אז דער זמן וואס איז געקומען זאל דא צו זיין מוחה זיין פאר כבוד שמים פאלט אויס פרשת כי תצא וואס סוף פון די סדרה ליינט מען זכור את אשר עשה לך עמלק און מען ליינט תמחה זכר עמלק מתחת השמים איז דאס אוודאי א דבר בעיתו אז מען קומט מוחה זיין קעגן די עמלקים פון אונזער דור, און דאס די זמן דערפון איז דאך א קל וחומר, מה דאך הקורא פסוק בזמנו, ער זאגט נאר דעם פסוק אין דער צייט, מביא טובה לעולם, אז מ'איז מקיים דעם פסוק אין דער צייט, ברענגט דאס אוודאי א טובה לעולם. אוודאי בעזרת השם יתברך, מיט דעם וואס מ'איז מוחה פאר כבוד שמים, וועט השם יתברך ברענגען א טובה לעולם. גמרא זאגט אין מסכת סוכה, כל הצם אורחותיו, כל השם אורחותיו, ער שאצט אפ זיינע וועגן, ער טוט אפשאצן יעדע זאך איידער ער טוט עס, פארוואס ער טוט עס, זוכה ורואה בישועתו של הקדוש ברוך הוא, שנאמר, וואס שטייט, ושם דרך אראנו בישע אלקים, גמרא אל תקרא, ושם דרך, אלא ושם דרך, ושם אורחותיו. ער שאצט אפ זיינע וועגן, ער בארעכנט יעדע זאך פארוואס ער טוט עס, איז זוכה ורואה בישועתו של הקדוש ברוך הוא. דארף מען אונז וויסן דעם תכלית פארוואס זענט אהער געקומען, מקדים געווען צו א חלק פון די מלחמה, מלחמה לה' בעמלק מדור דור, ס'ידוע. די מדינה מיט די גאנצע הנהגה איז א חלק פון עמלק, פירן מיר מלחמה קעגן דעם. וויאזוי מען דארף זיך צו פירן אין דער מלחמה. פירן די מלחמה. דאס איז אוודאי די הייליגע ספרים, דער רבי זכותו יגן עלינו, דער ויואל משה, און דער דברי יואל, איז א תורה שלימה. די גמרא זאגט, כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש, ס'אלעס נמסר למשה מסיני. אוודאי אונז קען מען נישט אפשאצן די גרויסקייט פון רבי'ן זכותו יגן עלינו, און אונז ווייסן מיר נישט וואס תלמיד ותיק איז טייטש וואס די גמרא זאגט, אז דאס איז אמאל געוויס אז די ספרים, דער ויואל משה און די דברי יואל, איז נכלל אין דעם וואס די גמרא זאגט אז אלעס וואס תלמיד ותיק קען אונז זאגן הגם עס איז נישט קיין חידושים אויך נישט, נאר מבאר דברי חכמינו ז"ל און דברי הראשונים, איז דאס אוודאי ניתן למשה מסיני, דארף מען גיין אין די וועגן אין די דרכים. ווי עס איז באקאנט פארן עולם, מען דארף עס איבערחזר'ן. שטייט אין ספר הקדוש ויואל משה, סימן קי"ג און קי"ד, חשיבות פון די מחאות וואס מ'איז מוחה בשווקים וברחובות לעיני אומות העולם קעגן די ממשלת הרשעה, זאגט ער דארט עטליכע נקודות, נאכזאגן לשונו הקדוש. איז דאך די מחאות. יש לחשוב אפשרי זאגט ער עס קען זיין שימנעו על כל פנים לפעמים אמאל וועט מען זיך מונע זיין זיי וועלן זיך מונע זיין די רשעים די כופרים מלהרבות כל כך בגזירות של הפרת הדת מ'וועט נישט אזויפיל מרבה זיין דארף מען דא זעהן איין יסוד. תורה הקדושה, אז אידן, כאטשיג עס איז דא די ממשלה וואס איז געלונגט פאר אלע גוים, פאר אלע אומות, ווייזן זיי אז קען זיין א מדינה אן א תורה הקדושה, א מדינה געבויט אויף כפירה, ווייזט מען פאר גוים, ווייזט מען פאר די גאנצע וועלט אז ס'איז נאך דא אידן וואס נעמען זיך אן פאר די תורה הקדושה, דאס אליין איז א גרויסער כבוד שמים וואס איז מבאר דארט באריכות. ווייטער אין ספר הקדוש דברי יואל אין די דרשה וואס ער האט געזאגט ביים כינוס פון התאחדות הרבנים אסרו חג תשכ"א, געדרוקט אין פרשת נשא אין דברי יואל, דערמאנט ער אויך דאס גרויסע נחיצות פון ווייזן פאר די גאנצע וועלט אז אידן האבן נישט קיין חלק אין די מדינות הכופרים, זאגט ער דארט בלשונו הקדוש, אז מען קוקט נאר זאגט ער, קען מען זען זאגט ער, שמדברים בשם כלל ישראל, זאגט ער זיי מיינען, די אומות העולם מיינען, אז די ממשלת הכופרים רעדט אין נאמען פון כלל ישראל, און דורך דעם קען זיי זיך ווערן שונאי ישראל. זאגט ער דארט בלשונו הקדוש אז מ'דארף האבן מסירות נפש ממש מודיע זיין פאר די אומות העולם אז זיי זענען נישט די פארטרעטער פון כלל ישראל, די אידן שומרי תורה ומצוות האבן נישט קיין שום שייכות נישט מיט זיי. אונז האבן מיר איצט דא זייער א גוטע געלעגנהייט. האבן סייעתא דשמיא, אז מיר זאלן עס דערהערן, אונז קען מען דאך נאר טוהן וואס איז בכוחנו, אז סייעתא דשמיא מיר טוהן דערצו, קענען זיי דערהערן אונזער שיטה, דארף מען דא מודיע זיין לכל העולם כולו, אין הכי נמי, עס באדערט די אלע רדיפות הדת, אז זייער מדינה איז נגד התורה הקדושה, אונז האבן מיר חלילה נישט קיין שום חלק נישט אין די מרידה באומות העולם וואס זיי טוען, אונז האבן מיר נישט קיין שום חלק, קיין שום משא ומתן מיט זיי, דארף מען זען צו פארלייגן כוחות אויף דעם, די זענען בכח דאס צו טוען, זיי האבן דא די פארבינדונגען מיט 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 די צייטונג שרייבער און מיט אנדערע מענטשן ווי ווי עס קען ארויסקומען, דארף מען אנווענדן אלע כוחות אז מען זאל מודיע זיין פאר די אומות העולם אז בעצם חוץ די די רדיפות הדת וואס גייט פאר, האבן זיי קיין שום חלק, האבן מיר נישט קיין שום חלק נישט אין זייער ממשלה און זיי קענען אונז בשום אופן נישט פארטרעטן צו זיין א הצלה פארן כלל ישראל. דארף איך ארויסברענגען איין נקודה, נאך ידיעה אז ס'באטייליגן זיך אין זייער רעגירונג היינט אזאלכע וואס די אומות העולם קוקן זיי אן פאר שומרי תורה ומצוות, אזוי ווי מ'האט געזען במשך פארשידע פארהאנדלונגען מיט פארשידענע פארשטייערס פון די אומות העולם, איז אלץ אפירגעקומען די קשיא, וואס ווילט עטץ, וואס פראטעסטירט עטץ דארט אין די ממשלה שטייט? מ'זאל מוחל זיין, מ'רייסט איבער דא אינמיטן, מ'בעט דעם עולם מ'זאל זיך האלטן אויפן פלאץ דא, באלד נאך די רעדע פון מאנטעווידעא רב שליט"א וועט מען מארשירן צום ווייסן הויז, מיר וועלן באלד מאכן די מעלדונג גענוי באלד, מיר פארבינדן זיך דא מיט די פאליציי און מיר ווילן דא, we want to take this opportunity to express our sincere thanks to the cooperation, the most noble cooperation of the Capitol Police and Captain Bell, Roy Bell. דאס איז נאך די גרעסטע צרה אז אידן וואס בעיני הגויים זענען זיי שומרי תורה ומצוות, פארטרעטן רעליגיעזע אידן, האבן אויך א חלק אין זיי, אז נישט וואלט מען געקענט ערקלערן פאר די גאנצע וועלט אז דאס איז א מדינה בלויז פון כופרים, אזוי איז דאס זייער שווער מסביר זיין פאר די אומות העולם. מיר וויסן מ'האט מיט היינט קרוב צו פינף יאר ס'איז די ערשטע מאל געווארן די קאאליציע מיט די רעגירונג, האבן די רבנים מיט רבי'ן זכותו יגן עלינו בראש ארויסגעגעבן א קול קורא שמעו דבר השם, וואס דארט שטייט ארויסגעטראגן קלאר דער דעת תורה, אונטערגעשריבן רבי'ן זכותו יגן עלינו, אנדערע צדיקים זענען שוין נישט בעולם איתנו. דארט מחיים לחיים אונטערגעשריבן, די זענען נאך בחיים איתנו, אונזער נשיא זאל לעבן, אונזער נשיא הכבוד, די סגני נשיאים, אלע מנהיגים היינטיגע, אלע רבנים וואס לעולם נישא ונלך עד ביאת המשיח, זענען אלע אונטערגעשריבן אויף דעם קול קורא, וואס מחייב יעדן איינעם, ס'איז א דעת תורה וואס איז מחייב אונז אלע. שטייט קלאר ארויסגעשריבן די גרויסע סכנה פון דעם וואס ליגט אין דעם, און דאס גרויס חיזוק הכפירה וואס אזעלכע וואס וואס ביי די וועלט הייסן רעליגיעזע נעמען א חלק אין דעם. אמת איז מען דארף דעם פסק אדורכליינען א שיעור עיון, נישט דא אז דער זמן דערפון יעצט, אפאר ווערטער איך וויל זאגן בקיצור, זאל משים לב זיין וואס מען האט צו טוען. ערשט זאגט ער א קריאה דא. ווי אחינו היקרים תושבי ארץ הקודש אין ארץ ישראל אנו קוראים זאלן נישט שווייגן, הרימו כשופר קולכם, למחות מען זאל מוחה זיין, מתריע זיין די גזירות קשות נגד החרדים הללו, דער אתון מהתם זיי פון דארט און אונז פון דא, נשמיע ברמה ונכריז בקול גדול קבל עם ועולם, איז מכריז פאר די גאנצע וועלט, איך זאג דאך דא האט מען א געלעגנהייט טאקע פאר די גאנצע וועלט מודיע צו זיין אז אונז מתנגדים ופוסלים בהחלט זענען מיר א גרויסע מתנגדים און מיר פסל'ען יעדע מין התחברות מיט די מינים וכופרים וואס זיי פירן אין די ממשלה אין ארץ ישראל און מגלין דעתינו דעת תורה א יעדע מין נטירה פון שלטון ארץ ישראל פאר ביאת המשיח איז א כפירה און מרידה בתורתינו הקדושה ולו המשתתפים עמהם יש להם חלק במרידה נוראה זו פסק וואס אונטערגעשריבן האב איך געזאגט נאך פון די צדיקים וואס זענען שוין נישט דא בעולם און פון די היינטיגע מנהיגים זאגט דער בורא זאל אים העלפן אין זכות וואס מען פאלגט אויס דעם פסק מען גייט בדרכי התורה הקדושה געשמועסט פריער און מקיים טאקע דעם פסוק וואס מען ליינט די וואך, תמחה זכר עמלק, מלחמה לה' בעמלק, מדור דור, דעם זכות ווען דער מדרש גיבט אויס אידן זאגן, האבן מיר נישט קיין כח, אונז קען מען נישט אליין, זאגט דער בורא כל עולמים זאלט טון מה שבידכם, תמחה זכר עמלק, קען מען נאר טון וואס מען קען מיר. כפירה, זיי באטרעט נישט דעם כלל ישראל, אונז האמיר געטון מה שעלינו, עשינו מה שציוויתנו, בעטן בורא כל עולמים זאל מקיים זיין וואס ער האט אונז צוגעזאגט, כי מחה אמחה זכר עמלק, בורא עולם זאל העלפן ס'זאל נמחה ווערן די עמלקים, און דער עמלק, אלע כוחות פון עמלק אויף דער ערד ובשמים ממעל, זאל העלפן זאל מקוים ווערן דער תמחה זכר עמלק, און זאל זיין השם שלום וכסא שלום מיט א גאולה שלימה במהרה בימינו אמן. טייערע ברידער, נישט מיט קיין לייכט געמיט זענען מיר געקומען אהער קיין וואשינגטאן. נישט פאר תענוג און נישט פאר פאסיאן האבן מיר זיך געשלעפט אהער שעה'ן לאנג, ס'איז נישט אנגעקומען גרינג, אבער אז די גדולי התורה האבן זיך פארלייגט חס ושלום עוקר צו זיין מן השורש, היה לא תהיה, דאס ביסל אמונה, דאס ביסל הייפל מאמינים אין ארצינו הקדושה, האבן מיר איבערגעלאזט די געשעפטן. עת לעשות לה' הפרו תורתך, אדער ווי דער ירושלמי זאגט, הפרו תורתך משום עת לעשות לה', און מיר זעמיר געקומען אהער קיין וואשינגטאן אויסצושרייען אונזער מורא'דיגן צער און שמערץ פאר דער גאנצער וועלט. וואשינגטאן איז נישט בלויז די קעפיטל פון די פאראייניגטע שטאטן. וואשינגטאן איז די מעטראפאליע פון דער גאנצער וועלט. וואשינגטאן איז די הויפטשטאט פון דער מלכות של חסד, די געבענטשטע אמעריקע, אונטער דער פירערשאפט פון אונזער פרעזידענט ראנאלד רעיגן השם ירום הודו! דא אהער קומען אלע שרי המדינות בעטן הילף און שטיצע. צום אמעריקאנער פרעזידענט זענען משכימים לפתחו מלכים ושרים און אויך אונטערדריקטע און פארפאלגטע. דא איז דאס פלאץ אז מען זאל ארויסשרייען אונזער וויי געשריי און מאנען גערעכטיגקייט און שוץ פאר אונזערע ברידער די ערליכע אידן אין הייליגן לאנד וועלכע ווערן נעבעך גערודפ'ט און געפייניגט פון דעם דארטיגן שלטון הרשע. און מיר האבן אויסגעקליבן די צייט דווקא ווען דער ראש המדינה פון דער מדינת הכופרים געפינט זיך דא ביי פרעזידענט רעיגען. זאל די וועלט וויסן, איידער מיר האמיר באשלאסן צו קומען פראטעסטירן אהער קיין וואשינגטאן, האמיר אנגעווענדעט אלע מיטלען אז עס זאל נישט דארפן קומען דערצו. מען האט זיך מתחנן געווען פאר די מושלי המדינה אז זיי זאלן אפשטעלן די ברוטאלע שלעגערייען פון די הארצלאזע פאליציאנטן. מען האט אינטערווענירט אז די וואנדאליסטישע קברים גראבונגען אונטער דעם פאלשן מאנטל פון ארכעאלאגיע זאלן אפגעשטעלט ווערן. מען האט געבעטן מיט גוטן און בייזן, גארנישט האט נישט געהאלפן. פארקערט, דער ענטפער אויף די אלע בקשות און תחנונים איז געווען, מער קרעפ, מער ארעסטן, מער בלוט פארגיסונגען פון אונזערע טייערע הייליגע ברידער. וויל איך אייך פרעגן, אלע וואס עס זענען דא, האבן מיר אונז געקענט שטיין און שווייגן? האבן מיר אונז געמעגט שווייגן? אז מען נעמט אזא איד אזא צדיק תמים ונשגב ווי ר' לייזער בריזל און מען שפאלט אים דעם קאפ רחמנא לצלן, מעג מען שטיין אין א זייט און שווייגן? אז מען נעמט אזא איד א מלא וגדוש בתורה ווי ר' שלמה בראנדסדארפער און מען צושלאגט אים אז עס ווערט אז ער ווערט באגאסן מיט בלוט, צו מעג מען זיין רואיג און שווייגן? זיי דארט אין מדינת ישראל, זיי לאזט מען דאך נישט אפילו שרייען, אבער אונז דא אין די פרייער אמעריקע, אונז לעבן מיר אונטער א מלכות של חסד, מיר מעגן און מיר קענען און מיר זענען מחויב צו פראטעסטירן און שרייען! מיר דארפן ברוך השם נישט מורא צו האבן אז די פאליציי וועט אונז חלילה שפאלטן די קעפ, פארקערט, די אמעריקאנער רעגירונג געבט אונז די פרייהייט ארויסצוזאגן הויעך אונזער מיינונג, און די אמעריקאנער פאליציי שיצט אונז. אין קיין שום מדינה איבער דער וועלט נאך דער מלחמה זענען נישט פארגעקומען אזעלכע בלוטיגע איבערפאלן אויף אידן ווי די פאגראמען וואס קומען פאר אין דעם אזויגערופענעם אידישן שטאט אויף די אידן פון מאה שערים און ירושלים, און נאך דערצו דורך די וואס דארפן זיין די געזעץ היטער פונעם לאנד, די טרויעריג בארימטע משטרת ישראל, די סאדיסטישע משטרה. וואס וויל די מדינה דערגרייכן מיט די איצטיגע בלוטיגע פאגראמען? די ממשלת ישראל וויל חס ושלום אינגאנצן דערשטיקן דעם קול פון די ערליכע אידן, זיי ווילן חס ושלום אונטערדריקן און ליקווידירן די מקנאי קנאת השם, כדי עס זאל נישט זיין ווער עס זאל מוחה זיין און קעמפן קעגן זייערע תועבות און גזירות נגד הדת. וועלן מיר דאס דערלאזן חס ושלום? אונז ווייס מיר גוט אז מען וועט אונז באשמוצן, מען וועט אונז פארשרייען, מען וועט פירן קעגן אונז די שמוציגסטע העץ קאמפיינס, אבער אונז זעמער גרייט געווען דערצו. אויב אונזערע הייליגע ברידער אין ירושלים זענען גרייט זיך צו לאזן שלאגן און הרג'נען, אויב זיי זענען גרייט צו גיין אין די טורמעס, וועלן מיר זיך אוודאי נישט צוריקהאלטן פון בזיונות. אונז האמער זיך נישט מיט וואס צו שעמען מיט דעם וואס מיר נעמען זיך אן פאר אונזערע ברידער אין ארץ ישראל. מיר זענען שטאלץ דערמיט וואס מיר זעמער מוחה קעגן דעם שלטון הרשע. שעמען זאלן זיך די וואס שווייגן און לאזן שופך דם זיין פון דם נפשות נקיים וטהורים. שעמען זאלן זיך די קוויזלינגען וועלכע שפילן צוזאמען מיט די עוכרי ישראל ורודפי הדת. שעמען זאלן זיך די וועלכע קומען נישט לעזרת השם ביי גיבורים און פארשטאפן די אויערן נישט צו הערן די קרעכצן און געוויינען פון די געשלאגענע און געפייניגטע יקירי ירושלים. פון דעם דאזיגן פלאץ במעמד פון אלפים ורבבות אידן, סיי די וואס זענען געקומען אהער בפועל. און סיי די וואס האבן נישט געקענט קומען פערזענליך, אבער ברוח ובדעה אחת זענען זיי דא מיט אונז. שיקט מיר אונז פון דא א רוף פון התחזקות צו אונזערע טייערע און הארציגע ברידער החרדים לדבר השם בארצינו הקדושה, חזקו ואמצו, אל תיראו ואל תערצו, כי השם איתנו. מיר וועלן לוחם זיין פאר אייער וואוילזיין, מיר וועלן קעמפן קעגן די אלע וועלכע שטייען אויף אויף אייך צו אונטערדריקן, מיר סאלידאריזירן זיך מיט אייער הייליגן קאמף און מיר שטייען הינטער אייך בלב ונפש. און צו די מושלים מעריצים זאגן מיר, שטעלט אפ די שענדליכע גראבונגען פון קברי ישראל, נעמט אוועק אייערע בלוטיגע הענט פון ערליכע אומשולדיגע אידן, און לאזט ארויס פון אייערע טורמעס די אסירי ציון, די ארעסטירטע פון ציוניסטישן שטאat, ווייל אזוי לאנג ווי דאס וועט נישט געשען, וועלן מיר נישט רוען און מיר וועלן נישט שווייגן. דער טאג י"א אלול תשמ"א וועט אריינגיין און וועט געדענקט ווערן אלס דער טאג ווען אידן אין אמעריקע זענען ארויס מקנא צו זיין קנאת השם צבאות און מוחה צו זיין קעגן די עושי הרשעה. עס זענען געקומען אהער אידן נישט נאר פון ניו יארק נאר פון פילע אנדערע שטעט פון דער גאנצער לענג און ברייט פון אמעריקע. מיר זענען געקומען אהער מקדש השם צו זיין, אויסצושרייען פאר דער וועלט אז ס'איז נאך ברוך השם פאראן א ציבור אידן בלי עין הרע וואס זענען גרייט לוחם צו זיין קעגן פושעים וכופרים און זענען גרייט זיך מוסר נפש צו זיין פאר דער תורה הקדושה און פאר דער אמונה. איידער אונז זעמיר געקומען אהער האט מען אונז געווארנט מיטן ערגסטן חס ושלום, אבער מיר שרעק מיר זיך נישט, מיר האבן מורא נאר פאר השם יתברך, מיר האבן נישט מורא פאר קיין ציוניסטישע דראאונגען, מיר האבן נישט מורא פאר ציוניסטישע באמבעס! נא! המה כרעו ונפלו ואנחנו קמנו בניצולות! רבותי! Some people flew in from Canada, from California. We had to come to the capital to cry out our anguish plea. Mr. Begin and your cohorts, what have you done? I can assure you, my friends, if any resting place any place on the globe would be disturbed. Mr. Begin would be here today screaming out and condemning such violent action. We are here today to tell you, all of you, our friends, to tell you that we, survivors and children of survivors of the Holocaust, have come to these blessed shores, to these regarding the plight of our brethren in the Holy Land. Those scores of people who today languish in Israeli jails. Why do they languish in Israeli jails? Have they stolen? No. Have they killed anyone? No. What have they done? They have demonstrated and protested against the wicked, those so-called archaeologists, guys who have taken the law into their own hands in spite of all the interdictions by Israel's own chief rabbinate, in spite of interventions and pleas. Yes, we must admit, Mr. Begin himself has tried, yes, Mr. Begin comes here today to tell the world that he represents a nationalistic and a religious government. He has religious partners. We have come here to protest that this is a lie! How could they be religious Jews if they see graves of our ancestors, of Jewish sages, dug up in the name of antiquities? How could they be religious? Mr. Begin is masquerading. God of Israel, if such actions are condoned by your government in Israel? We have tried, we have appealed, we have warned, we have petitioned. Everything has been done as, of, as late as yesterday. And I must tell you, all of you know, that this, this demonstration has been rescheduled several times. And finally, on short notice, called upon by our sages, called upon by the Central Rabbinical Congress of the United States and Canada and its president, the revered Rabbi Moshe Teitelbaum Shlita, the Satmar Rebbe. Yes, we came here to protest and to demonstrate that yes, Satmar and religious Jews were alive. We will not be intimidated by anyone. We will stand up and cry out for what we believe in, and we are here to tell the world that under no circumstances will we yield to Mr. Begin and his government. May they be represented by the Agudat Israel. No! They are not. They do not represent the people of Israel. They cannot represent Torah Jewry. No! No! We have one constitution, and that's our holy Torah, the Bible. The Holy Land is ours. And as I said on an earlier occasion, we are not here to protest or demonstrate against Israel, for we are Israel! Those of us that hold steadfast, that cling to our tradition, to our holy Torah, these are the people of Israel, the people of the book, not the people of the sword. We are Israel. We appeal to you, Mr. Begin. Please, you are the Prime Minister of Israel. You represent the Israeli government in its totality. Don't send us to your partners. We go to the top. Mr. Begin, the buck stops right here. We want an answer. When will you stop the archaeological things in the Holy Land? When will you let those who have protested, who languish in jail, go free? When will you stop religious persecution in Israel? We hope it's going to be soon, and we pray to the Almighty that we should see in our own days the coming of our Messiah, Mashiach Tzidkenu, and the ultimate redemption, במהרה בימינו אמן. און דאס וואס מיר זאלן נישט פארגעסן פון אונזערע פערדן אדונו ירים אויבי עלי, פון די ביטערע גזירות און די ביטערע פאגראמען וואס די פאליציי פירט אלץ אדורך ווי מיר האבן געמאלדן, ממש די ד' מיתות בית דין ווערן דארט איבערגע'חזר'ט אויף די אידן, וועלכער איד טראגט נאר אויף זיך דעם צלם אלוקים, פאלט אריין אין זייערע ברוטאלע הענט און ווערט ביי זיי דורכגעפירט סקילה און הרג און חנק. אבער רבותי, אזא אכזריות וואס מ'האט נעכטן געטאן, דאס איז דאך נישט דערהערט אין די גאנצע וועלט. מ'האט גענומען די איינגעשפארטע אידן, אריינגעשפארט אין א קליין צימערל אין די גרעסטע היצן אין ירושלים, אנגעצינדן דעם סטים אויפן גרעסטן גראד, ממש שרייפן! מיר ווילן וויסן אז דער ראש הכופרים זאל אונז ענטפערן, צו קען ער אנווייזן איבער די גאנצע וועלט א מדינה וואס פירט זיך אזוי אויף מיט אידן ווי אין מדינת ישראל? צו איז נאך דא א מקום אין די וועלט וואס די. האפן טאקע, ווי מיר בעטן דאך אין די טעג, ועתה ירום ראשי על אויבי סביבותי, מיר האפן אז הקדוש ברוך הוא וועט טאקע מרים זיין אונזער ראש און מירן ארויסגיין א געזיגטער אין די מלחמה און די רשעים וועלן Some people flew in from Canada, from California. We have to come to the capital to cry out our anguish plea. Mr. Begin and your cohorts, what have you done? I can assure you, my friends, if any resting place, any place on the globe, would be disturbed, Mr. Begin would be here today screaming out and condemning such violent action. We are here today to tell you, all of you, our friends, to tell you that we, survivors and children of survivors of the Holocaust, have come to these blessed shores, to these regarding the plight of our brethren in the Holy Land. Those scores of people who today languish in Israeli jails. Why do they languish in Israeli jails? Have they stolen? No. Have they killed anyone? No. What have they done? They have demonstrated and protested against the wicked, those so-called archaeologists, guys who have taken the law into their own hands in spite of all the interdictions by Israel's own chief rabbinate, in spite of interventions and pleas. As we must admit, Mr. Begin himself has cried, yes, Mr. Begin comes here today to tell the world that he represents a nationalistic and a religious government. He has religious partners. We have come here to protest that this is a lie. How could they be religious Jews if they see graves of our ancestors, of Jewish sages, dug up in the name of antiquities? How could they be religious? Mr. Begin is masquerading the God of Israel. If such actions are condoned by your government in Israel, we have tried, we have appealed, we have warned, we have petitioned. Everything has been done as, of, as late as yesterday. And I must tell you, all of you know, that this, this demonstration has been rescheduled several times. And finally, on short notice, called upon by our sages, called upon by the Central Rabbinical Congress of the United States and Canada and its president, the revered Rabbi Moshe Teitelbaum Shlita, the Satmar Rebbe. Yes, we came here to protest and to demonstrate that yes, Satmar and religious Jew is well alive. We will not be intimidated by anyone. We will stand up and cry out for what we believe in, and we are here to tell the world that under no circumstances will we yield to Mr. Begin and his government. May they be represented by the Agudat Israel. No! They are not. They do not represent the people of Israel. They cannot represent Torah Jewry. No! No! We have one constitution, and that's our holy Torah, the Bible. The Holy Land is ours. peculiar occasion. We are not here to protest or demonstrate against Israel, for we are Israel! Those of us that hold steadfast, that cling to our tradition, to our holy Torah, these are the people of Israel, the people of the book, not the people of the sword. We are Israel. We appeal to you, Mr. Begin. Please, you are the Prime Minister of Israel. You represent the Israeli government in its totality. Don't send us to your partners. We go to the top. Mr. Begin, the buck stops right here. We want an answer. When will you stop the archaeological things in the Holy Land? When will you let those who have protested, who languish in jail, go free? When will you stop religious persecution in Israel? We hope it's going to be soon, and we pray to the Almighty that we should see in our own days the coming of our Messiah, Mashiach Tzidkenu, and the ultimate redemption, במהרה בימינו אמן. We will soon conclude this demonstration. We have reached our objective. When Mr. Begin left the White House, he was confronted by the Jewish community proclaiming their outrage at his action. We will continue our actions. Our next gathering, our next protest will be held Sunday, 12 noon, 5 o'clock in the evening, in front of the Roosevelt Hotel, where we will have between 20 and 30 and perhaps more thousand people gathered to protest the injustices and the criminal acts of the so-called state of Israel. We will not stop after that. We will continue and we will stay and hound Mr. Begin until he will fall from his seat, until his government will be dissolved. We once again make our appeal to President Reagan and to the senators and congressmen of the United States government to use their good offices and to persuade Mr. Begin to call off his war on the Jewish people of Israel. We call upon the heads of all governments of the world to, with us together, proclaim their indignation at the desecration of holy sites of Jerusalem. We will now conclude this demonstration. We will be directing all people that have come here to their proper vehicles for return, and we will leave soon. We will leave shortly, and we wish once again to thank the government of the United States of America for their hospitality. We thank the United States of America for permitting our community to flourish in the United States. We thank the United States of America for helping us in all areas of concern in the international Jewish community. And we wish to thank the police department of the city of Washington, the Metro Police, the Parks Department, and the Capitol Police Department for the assistance that they have given us, for the permits that they have issued on the short notice, and for their atmosphere that they have given to this occasion by welcoming us to their city. We thank them, we bless you all, and we wish you good health and success in all your endeavors.